iad na dúchlein is smó a bhí agad sa is tú ag bonú gnó nua. Ciarán McGarvey, tá coffee jazz os mo chóir fecham sa féin, budal féin ar an shelf. Céir go ddíreach a bhíonn ar siúla go fa seo? Bhí me dráscailt ar seart bhaidin, seart leis seartain, agus gentleman's coffee, breakfast, lón, agus ginger then. Tá féin agan, agus beer, agus Guinness ar anrad an sin pasta. Ní gur eile amach, céir a bhí ar siúla go sulla dhearna tú batch a arbeirt agus a bhainist tú? Tá mé as Carrach seo, tá mé gcónainn seo, bhí mé agus bhí mé Belbethlia an sin ag Ulsco, ag General Economics at UCD, bug mé ar as an seo an sin blian óhain, agus bhí mé gobar Austin a Dunfannaí. Bhí mé gobar San Austin mar dúirt mé, agus bhí mé gobar achan leid an seartain. I gcónaí ag smaoinniú airgid a dhéanaan dom féin, agus tháinig an siopa an seo an sin. Cén sais áte é an bhfuil Carrach? Bhil a bogaton at an phairse, maybe 1,000 duine sa phairse, chláithníile. Chéan sé hála gá a thorca agus mar rótaí agus éisi mar sin. So bunainn siad just bhfuil Carrach fáinne serviceí, shoppaí, doctoraí, rudí mar sin. Céir a bhíonn ar siúla go sin seo? Is be se ráisiún, tá hónaí hart an bhfuil Carrach, tá se freastal is tíon seo. Tugus bhór géalaige ar fud na háte in an shoppa seo an bélan seo, Ciarán. Tá gillig a lífa ag na freastalí chumh maith, an bhfuil sin mar spric agad a gcónaí? Bhil tá sé tábhachta mar tá changing your star agus at the Gaelic acus from Micheál le Ciaran agus is maith le cancel daoine at the Gaelic acus. Nuair napíonn tú gobar, Ciarán, I know ní háirní sin go rá bhuinig a céir a bhíonn ar siúla go céir anas tú de amsír. Tá job agam mar cistear sa J Club an seo, so na main amsír agam tá mé síos an sin agus tá lán bredí le déanamh an sin, gentleman's crankar an seartain, tá sús ag 8,000 sílam, so b'imid ag díal na teicetí ar an deir seartain agus tá an crankar a héan agan an sin. Mar ostóir mar sin an bhfuil sé níos tábhachtaí duitse go méid persanach láidir acu in áit taithí maithe acu? Nuair a bhí méid dearan aglah an ceidir a bhí méid Curder ná bhú sé cardúil agus gúir siad foras le cant. Bhí céarna glóir fin prósess agalah agus fin na ceis na eiste go chur sé armh. Cearna capta héon fin? Chris an brew sheets, but because it's granar, like we should just, that's a good time.